Txhob tso rau av na. Tsis khiav tab nrau av na. Ua yuv, ua yuv, ua. Rau tus twg lauj? Tus twg rau tus twg lauj? Khiav lawm, khiav. Khiav mas, twb tso ces tso mas. Saib no. Ua yuv, ua yuv, tsis no. Khiav deb lawm, khiav deb lawm. Ua yuv, ua yuv, hnub loj nrau os, hnub loj nrau tsis yooj yim. Ua yuv, ua yuv, ua yuv, ua yuv, lawm, ua yuv, ua yuv, heev tiag tiag. Rooj sab hauv. Heev tiag, rooj sab hauv no tseem nyiag kiag thiab. Tau tej cug tsis tau laib. Rooj sab hauv, rooj sab hauv. Tsis kev mas tsis nyob no tus no. Pauj laib kiag lawm. Nrad nyuj nrog tawm to tej no xwb. Yog ua, yog tsis do ua. Yog kuv yog koj mas tua mob rau cov kom deb ntsis. Heev tiag tiag. Kuj loj thiab mas. Kuv hais tias kuv tus yog tus siav laij kawg, kuv tus yeej tawm, mas noj lub ntaus no ntaus hnyav. Tsheej li tsheej.